Npaj siab na, tam sim no kuv tab tom hlais yees tas los kuv los npaj nce saib seb txiv maj mib no puas tau siav na. Txiv tsis ncw na, li 11 12 lub xwb. Ub, tsaus tsaus kawg nkaus na, yam txiv pub na. Saum no na siab tsawv na, li ob peb tawm neeg na. Muaj ib ob lub nyob siab puag saud na. Tam sim no kuj yog kuv nce tuaj txog saum ntoo na. No yog peb lub nyob hauv ke na. Ib lub sab pem no muaj ntsis lwj, lub no pib lwj. Lub tom no loj kawg, ntxim siav kawg nkaus li lawm. Tsis tau xuas lawm lub tom no na. Loj kawg. Ib lub nyob no, ib lub saum toj no, ob lub nyob puag saud, peb lub nyob ua ke tim no hnyav kawg nkaus. Ntxim qab tas tas. Cov no yog maj mib nplaum xwb, nplaum heev. Qhov no kuv nce tuaj saum ntoo, qab ntoo nyob puag hauv no. Nce tuaj siab kawg. Tom no kuj yog ib tsob txiv nkhaus taw thiab. No yog nyob rau hauv kuv thaj hav ntoo yas mos na, ntoo yas 6 xyoo. Tiam sis qhov tsob loj qhov tsob tsis tau loj ces kuv tseem tsis tau hlais na. Kuv luaj pob tsaib no thaum lub 8 hli xwb ces rov qab fab tsawv na, txog lub 8 hli ces rov qab laib luaj dua. Tsis tau muag na, loj kawg lub no mas, zoo nkauj tas tas li, zoo nkauj mas no, siav no mas qab heev, tej noob loj heev. Ub, lub no los loj tas tas thiab, siav no mas qab heev, cov nteeb ntaum no qab kawg nkaus li. Ub, lub no mas hnyav tiag tiag, txog thaum siav mas yuav cas muab laib rau hauv av li. Koj hlua zog na, hlua zog kiag thaj tsam ntawm no ces txiav saum toj no cov hlua maj mam txo, maj mam txo, maj mam txo nqis rau hauv xwb. Tsis ntawd ces yus zias tsis tau, yus fwj tsis tau kom txog av li. Fab kawg nkaus na, kuv daim yas 6 xyoo no. Fab kawg nkaus, ntxhab tas tas li thiab na kuv daim yas na. Tsawg tsawg xwb na, cog sib ces lawv 200 tawm tsob xwb. Tej tsob no kuj loj kawg thiab na, tiam sis yog lam hlais no yeej zoo hlais thiab na. Cov ntoo txaij los yog tias ntoo tawv ntsuab no muaj txab heev na, thaum ua ntoo laus los muaj txab heev na. Tsawb siav siav tom no, ntev kawg nkaus tsis tau tuaj saib tsawb siav siav kawg nkaus na. Puag saud, saum tus ceg yas saud, ceg yas saud tsawb siav siav kawg nkaus na. Tsis muaj riam xyov yuav cas, xyov yuav cas thiaj txiav lawm. Tsis muaj riam ces thawb kom vau xwb. Yuav vau tiag, vau tiag, vau tiag. Vau, vau, vau tiag. Coj nej mus saib, siav kawg nkaus. Kawg nkaus li puam los yog mab, nce nce kav tsawb du lug xwb. Tiam sis zoo nkaus nyuam qhuav noj ob peb lub xwb. Ub, daj kawg nkaus, tsis muaj riam txiav li. No no, no no, zoo nkaus tsis yog nas, zoo nkaus li yog mab los yog dab tsi no. Ub, daj daj kawg. Txhob los saib txiv maj mib ces twb tsis pom tsawb siav na. Ub, ntxim qab tas tas, siav saum ntoo no yog, tiam sis tsis tshua qab npaum li yus xwb os. Ntxim qab tas tas. Ntoo no tsis ntau thij na, li plaub tsib thij xwb. Tsis muaj riam ces dam xwb, dam muab ntshis no xwb. Ub, tau kiag, ntxim qab tas tas, ntxim qab tiag. No, nkaus li yog mab no tsis yog thiab. Cov ua kav tsawb du yog puam xwb. Noj tas ntau lub kawg, ob plaub rau yim kaum kaum ib lub kiag. Ub, ob lub no tu ntxim qab tas lawm. Ub, yoov coob tiag li. Pob kws zoo tas tas, pob kws los zoo, nyom los zoo na. Muaj nyom xyaw pob kws tib si, zoo tas tas. Ob hnub tshav tshav kub kub ces nkaus yuav tuag na, tiam sis ntuj los los nag ob kob nag no ntxiv rau ces nyom los zoo, pob kws los zoo na.